Fundasaun Alola realiza semináriu ho tema Investe ba Juventude, Investe ba Futuru Nasaun. Kinta-feira, loron 22 fulan Setembru, tinan 2022, Fundasaun Alola realiza semináriu ho tema Investe ba Juventude, Investe ba Futuru Nasaun nian, iha salaun Fundasaun Alola, Mascarenhas, Dili. Iha semináriu ne'e Fundasaun Alola konvida oradór espesiál na'in-rua, kompostu husi Xefe Departamentu Operasionál Ziga Sete Mais, Feliz da Costa, no Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino. Feliz Piedade hanesan oradór prinsipál ba iha semináriu ne'e hateten. No diálogu rekonsiliasaun ne'ebé mak ami halo, kuaze hotu inisiativa husi juventude sira. Sira ne'ebé maka partisipa iha ne'ebá, sira dehan katak ami agora hakarak rekoñese para atu hakribi violénsia ne'ebé mak halo, husu deskulpa ba malu, simu malu, no promete para labele akontese tan. Diálogu no rekonsiliasaun sira ne'ebé mak Ziga Sete Mais halo, kuaze inisiativa hotu mai husi juventude sira. Tanba juventude sira komesa iha konsiénsia, hakribi violénsia ne'ebé sira envolve, hodi husu deskulpa ba malu, no promete sei la halo tan. Entretantu, iha sorin seluk, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino mós hateten, liberdade ne'ebé Timor-Leste sente ohin loron hanesan nasaun soberanu, sosa ho ema rihun atus tolu nia mate. Nune'e juventude hotu tenke aprende husi lisaun mate, la'ós de'it tanba haloot ona restu mortais iha sira-nia fatin, maibé mós tenke hamoos fuan no kakutak, hodi hatán perguntas, tanbasá mak erói sira tenke mate ba independénsia ida-ne'e. Ita sosa ita-nia liberdade ho 300 mil pessoas mate ba rai ida-ne'e. Ne'e karun liu, mas ita tenke aprende husi lisaun mate. Lae, ita la aprende husi lisaun mate. Ita haloot de'it restu mortais sira, tau erói sira iha fatin, Jardín de Heróis, maibé ita nunka hamoos ita-nia fuan, ita-nia kakutak husi hahalok ne'ebé maka, tansá maka erói sira tenke mate ba defende ita-nia dignidade. Entaun, ne'e pasu importante ne'ebé maka ita komprende, tanbasá maka ohin ita la'o to'o G7 Pledge. Semináriu hetan partisipasaun másimu husi juventude no estudante sira husi Universidade Timor Lorosa'e, Universidade da Paz, Universidade Dili no Universidade Oriental. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.